Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizka Oktama dengan NIM 18141010, kelas SI 51, Fakultas Ilmu Komputer dan jurusan Sistem Informasi Universitas Bina Dharma Palembang. Di sini saya akan menjelaskan materi pelajaran IT Security yang bertemakan kasus kejahatan sistem keamanan jaringan peretasan pada perusahaan Canon Inc. Ayo, Lizzo got that shit, boy. Dan yang pertama saya akan menjelaskan tentang latar belakang perusahaan tersebut. Yang pertama ada perkembangan teknologi sangat pesat hingga banyak produsen yang menciptakan teknologi baru. Untuk mendukung perkembangan teknologi saat ini, salah satunya adalah Canon Inc. Canon Inc. adalah perusahaan yang didirikan pada tahun 1933 oleh Yoshida Goro dan adik iparnya Yoshida Saburo, dan didanai oleh Takeshi Miratai, teman dekat Yoshida. Tujuan awalnya adalah untuk mengadakan riset dan pengembangan kamera berkualitas. Pada Juni 1934, mereka mengeluarkan kamera pertamanya, Canon, dinamakan atas Dewi Welas Asibuda. Pada tahun berikutnya, perusahaan ini mengubah namanya menjadi Canon karena dilihat lebih modern daripada nama sebelumnya. Canon adalah produsen tersebut produsen produk-produk imaging yang mencakup printer, scanner, teropong, kamera digital, film, dan kamera digital SLR, lensa, dan perekam video. Bagian solusi bisnis menawarkan solusi cetak dan dokumen untuk usaha kecil dan menengah. Perusahaan besar dan pemerintah ini termasuk printer multifungsi, printer kantor hitam, putih dan warna, printer ukuran besar, scanner produksi hitam putih dan warna, serta perangkat lunak untuk mendukung produk tersebut. Canon secara resmi mengakui pengalaman serangan cyber pada bulan Agustus lalu, setelah sebelumnya sempat tidak dibeberkan perusahaan karena kamera asal Jepang ini juga menjelaskan dampak dari serangan infeksi ransomware yang melanda jaringan mereka ini, di mana telah mengungkapkan data-data sangat sensitif. Dilansir Detiknet dan Birmingham Live, Canon mengungkapkan bahwa serangan tersebut terjadi antara 20 Juli dan 6 Agustus dolam, di mana peretas memperoleh akses data yang disimpan di server perusahaan. Dan selanjutnya di sini bisa kita lihat ya, ada gambar rumusan permasalahan.
peretasan yang terjadi pada perusahaan Canon Inc. banyak mengalami kerugian yang terjadi telah kehilangan banyak data penting dari perusahaan. Everybody wanna be famous. I just want a couple mil where my last name is. Dodging all these pussy niggas like the fucking Matrix. Never seen you in my life, so who the hell you came with? Money over bitches, that's my only fucking motto. And I'm smoking on that loud shit till my eyes close. Super sour D, cause don't forget the mango. Bitches get the switching when I pull up in the Lambo. Same old shit, just a motherfucking different day. They say they in the game but never really did know how to play. My homie hit me up, he say he tryna smoke a ounce a day. But that what you talking about, I'm tryna smoke a pound a day. Oke, next selanjutnya ada tujuan pembahasan. Makalah ini bermaksud untuk mengulas tentang beberapa hal yang terjadi pada perusahaan Canon. Di antaranya yaitu apa saja yang telah dicuri dari perusahaan Canon dan kenapa peretasan ini bisa terjadi. Dan di sini saya akan menjelaskan secara singkat apa itu perusahaan Canon. Perusahaan Canon adalah salah satu perusahaan besar di bidang produksi alat-alat yang berhubungan dengan teknologi komputer. Hampir di setiap negara, Canon Inc. memiliki cabang perusahaan yang memproduksi alat-alat yang berhubungan dengan komputer.
ataupun hanya berfokus pada penjualan dan distribusi alat-alat saja. Canon Inc. yang sudah memiliki cabang perusahaan di setiap negara tentunya memiliki banyak karyawan yang bekerja pada perusahaan tersebut. Di dalam database karyawannya, terdapat banyak data yang tersimpan yang berhubungan dengan karyawan yang bekerja maupun pernah bekerja pada perusahaan Canon Inc. Di antaranya yaitu informasi nomor SIM, nomor identitas, dan yang dikeluarkan pemerintah, nomor rekening bank yang diberikan Canon untuk gaji, tanda tangan elektronik, tanggal lahir, dan masih banyak lagi. Kejadian tersebut membuat Canon melakukan penyelidikan dengan bantuan salah satu vendor security system yang cukup ternama. Hasil dari penyelidikan tersebut ialah data karyawan sejak tahun 2005 sampai dengan tahun 2010 yang telah diretas. Data yang telah bocor tersebut telah tersebar luas di internet. Perusahaan Canon memperbaiki sistem keamanan jaringan mereka dan menambah beberapa software keamanan yang dibuat oleh beberapa vendor untuk memperkuat keamanan jaringan dan sistem database perusahaan. Perlunya seorang programmer yang berfungsi untuk membuat dan memperbarui sistem keamanan yang sudah ada pada perusahaan agar terhindar dari serangan hacker. Seorang programmer Canon yang melakukan pembaruan dan penambahan sistem keamanan sangat dibutuhkan, bukan hanya untuk memperkuat sistem keamanan, melainkan juga untuk menghalau. Jika ada seorang peretas yang mencoba masuk ke dalam sistem dan bahkan seorang programmer juga harus memiliki kemampuan yang mengusir keluar peretas yang berhasil masuk ke dalam sistem, yang terjadi pada perusahaan Canon adalah seorang peretas yang berhasil menenangkan pertarungan dengan programmer, perusahaan yang mencoba mempertahankan keamanan sistemnya, hacker yang menangkan pertarungannya tersebut berhasil masuk dan mencuri data perusahaan yang mengobrak-abrik sistem database yang ada pada perusahaan. Lalu, peretas tersebut membocorkan data tersebut ke internet yang berisi mulai dari gaji karyawan, nomor SIM, nomor rekening yang digunakan perusahaan, dan masih banyak hal lagi. Karena kejadian itu, perusahaan Canon Inc. dirugikan yang disebabkan oleh data yang bocor dan dapat disalahgunakan oleh pihak yang tidak bertanggung jawab. Summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone, my summer love. Been waiting for you, my love. Completely a fool. Been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone, my summer love. Been waiting for you, my love. Completely a fool. Been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
Dari beberapa materi yang saya sampaikan tersebut, saya menyimpulkan kejadian peretasan pada perusahaan besar yang bergerak menciptakan alat-alat inovasi dalam mendukung perkembangan teknologi komputer membuat perusahaan besar maupun kecil lainnya terkhusus Canon yang telah merasakan efek buruk dari peretasan berpikir untuk memperkuat sistem keamanannya agar terhindar kejadian yang sama. Dan yang terakhir, saya akan menyarankan penambahan dan pembaruan sistem keamanan jaringan dan database sangat diperlukan untuk menghindari peretasan sistem dan jaringan yang dilakukan oleh peretas atau hacker yang semakin hari semakin hebat dalam membobol keamanan jaringan maupun database. Terima kasih. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.